Dunsanak, kalau bini pulang kampuang, iyo marasai awak. Awak nak makan yo, paruik lapa. Baa kaka, awak lai ka dibali kalua pitih dak doh. Hanyo lah pulang dulu jo anak-anak, tingga se awak di rantau urang surang ni. Awak kalau pulang ni kano amo ko, dak cukuik ongkoh doh. Ni bacari lo ongkoh di Jawa dulu, baru bacari pulang. Ha, caliak lah apo nan ka jadi. Mako karakuak, ya Allah. Mak, punah samo itu awak kan jo keko ko. Aduh, aduh, aduh. Nah. Apolagi iko ah, iko ko jauah punyonyo ah. Kalau urang Padang dak iko nyo bulek. Wah. Payah mambali yang ado jo iko ko. Wah, lewat nak makan ya. Habih lagonyo. Tapi dak baa lah. Cubo lo marasai sakali, jan bini sen jauah kan. Ya kan? Yo payah manyamba tu mah. Ko lamak-lamak sen makan goreng ayam. Lamak-lamak sen makan samba lado. Cubo raso lo baa caro manggiliang lado. Awak yo dak ado blender leh. Dak ado lado doh nyo. Pansek jo. Marantau jo. Mati lah. Ya kan? Wah, digiliang dek tu lado. Yo panek pagalangan tangan inyo. Jadi sabananyo, penonton atau dunsanak, yo barek karajo bini yo kiro. Barek awak mancari pitih, barek tu bini yo karajo. Manggiliang lado nyo ke. Mancuci, manggosok kan. Awak tahu lamak kan, mancari pitih. Pitih gampang ai. Cubo lah karajo iko ke, nah, kini awak cubo lo karajo iko, kiro yo barek kiro. Talok awak lo tu. Tapi dinyo talok, ah, tu lah kalabiahan wanita nah. Kalabiahan perempuan itu nah, baa kok talok nyo di awak indak. Nah, tapi di awak lain lo nah. Tapi kok di awak nan laki-laki eh. Kok dibandiang jo padusi ko eh. Anu mo ko. Tapi sakik basunek daripado malahia. Baa kok sakik basunek eh. Kalau malahia padusi ko bisa nyampe kali tigo kali, kalau basunek sakali sajo. Itulah. Yo, panek tangan awak ni. Banyak eh digiliang ni. Awak nak makan dah. Eh, Tuhan. Bukan awak dak tabali nasi, awak samba kaduo, ndak, awak nak mancubo lo, baa lo raso, eh. Manggiliang lado, maambiak samba. Karano ko dari ketek ko hobi awak ko. Ha, awak cubo lo kan. Kiro ko yo payah kiro. Jadi, yo, dunsanak, sayangilah bini. Sayangi bini ko. Bantu-bantunyo karajo, gai. Nyo payah, jan ka lamak dek awak, eh. Pulang karajo tampak ado lagi. Panek awak lah. Dunsanak, kini awak ka mambuek samba jariang. Ko ladonyo lah sudah bagiliang. Tingga jariang, saleko jariang. Iko jariang kalau di kampuang jariang awak kan kamek-kamek. Lamak kadang-kadang kamek-kamek. Kalau jariang lisuk-lisuk, lisuk-lisuk dapek, dak ado nan kamek lah. Nah, kamek lah, kalau jariang di kampuang awak, kamek lah pado nak gadih lai. Nah, babeda siko, iko jariang agak lisuk-lisuk, baa ko lah digoreng beko. Dek ko lah ka lamak. Ah, ikuti taruih deh. Adapun bahan-bahan dalam pambuatan samba jariang iko, satu adalah jariang, nan kaduo, lado. Lado ko digiliang, eh. Jadi, bahan-bahan panggiliang lado ko, satu lado, ado bawang, Kemudian, ado garan. Tambah sayur, bawang putiah saketek. Sudah itu minyak goreng. Iko nan penting bana ko. Minyak goreng ko untuak panggoreng jariang. Kalau dak ado minyak goreng, jariang dak bisa digoreng. Tapi nan paliang pantiang bana lah kompor. Walaupun minyak ado, jariang ado, lado ado, kalau kompor dak ado juo ka digoreng. Ah, itu dah. Ikuti taruih pemirsa. Ah, jadi kito goreng jariang ko lai deh. Ini macam-macam ah. Eh, iya, iya. Jariang ko kalau digoreng nyo ado kulik. Ha, jadi kulik ko kito anu ko, kito buangan. Tapi hati-hati manggoreng jariang ko, dunsanak. Dek minyaknyo malajang. Apo ni kan? Iya, ni. Malajang minyak lai. Eh, bau ni bahayo lamak. Sanagari urang tabau urang. Dak ado urang nan dak suko jariang. Urang nan dak suko jariang itu adalah orang-orang yang munafik. Walaupun baunyo busuak, tapi satiok nan busuak tu lamak nah. Contoh jariang lah. Wah, itu buang kuliknyo dulu, tapi hati-hati nyo lajang. Nyo palajang lah, cek maleh, wah. Nah, malajang, wah. Rasonyo nyangek, wah. Nah, wah. Nah, jadi, dunsanak, satalah jariang ko digoreng, digoreng pakai minyak, satalah masak jariang ko ditumbuak, ditokok. Nah, karano jariang, kalau jariang rancak ditokok ko kambang. Kalau jariang lesuik-lesuik ditokoknyo sakali sajo. Ha, tu. Kok cocok pecahnyo. Tu, kito goreng lado. Manggoreng lado ko iyo agak mambatuak, yo. Apolagi saketek minyak. Kito goreng lado ko sampai nyo dak babaun lai. Nan mambuek batuak. Kalau nyo dak babaun, barati lado tu lah masak. Nah, di bawahnyo saketek. Masih batuak, barati alun masak, yo. Jadi, manggoreng lado ko sekitar 5 minik lah, atau agak 8 minik lah tu. Ha, tu baru masak. Nanti kacau taruih. Nah, nampaknyo lado lah mulai masak. Jadi, kalau lah masak lado, kito masuakkan jariang tadi. Masuakkan jariang tadi, nah, kito kacau. Nah, kacau sasonok lado kito aduak. Nah, kito aduak jariang tadi. Onde yo lagok rasonyo. Maknyus. Mantap. Lapa paruiknyo nah. Makan lai. Nah, tu lah masak nah, dunsanak. Nah, jadi dunsanak, nah, tu lah masak jariang kito lah, kito bangkik dah, ye. Nah, jadi. Nah, kito bangkik jariang kito tadi. Oke, satalah jariang tu masak, kito mambangkik, ya. Nah, kito bangkik. Nah, ondeh babayo. Ondeh. Ondeh. Ayo lah, sekolah. Ondeh. Wah. Lah banyak minyak. Lah baa yo. Kito matian kompor lai. Ah, jadi pemirsa dunsanak di mano sajo barado, ah, ikolah goreng jariang, ya. Cara pambuatan goreng jariang sampai awak bapaluah-paluah mancicik paluahnyo. Jadi dunsanak, ah, tadi jariang-jariang kito lah masak. Kini kito tingga makan. Ha, kito ambiak samba jariang tadi, kito atakan ka ateh nasi. Dan selamat makan. Makan dunsanak, ah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.